Welcome po sa ating lahat. Bago po tayo magsimula, gusto ko pong hilingin na makinig muna tayo ng kahit 5 minuto para sa tawag nito, encouragement. Happy birthday, agdengeg kabasit. Tatawagan ko si Pastor Gabriel Awisan para sa maikling salita ng ating Panginoon bago simulan ang panalangin. Mga 5 minutes lang po. Praise, hallelujah. Makaawat tayo siguro iti Ilocano. Magsalita na lang ako ng Ilocano. Glory to God. Before tayo nga agrugi, mawatamot siguro ang hallelujah. At dalang iti basit nga nagsaritaan nga pang encourage wano pang pamabilag iti inatayong wano iti anti tayo nga iso nga kasangay iti daytoy nga aldaw wano iti daytoy nga rabi iti may 80 nga tawen na. Okay. Irata, ada iti basit lang nga nagsaritaan. Nga agbasar tayo ijay Biblia nga iso nga inayon ko nga pamagpaga iti kanyak iti pusom ken iti panunot mo iti kinaimbag ni Apo Dios ijay biyag mo. Dahito iti sinarita iti nasantuan nga Biblia. Narag tayo ni Antilitoy ta iti Apo ket nayuna na pa iti salunat ken iti biyag na tapno nanaman na pa iti adupay nga parabor nga lakamon na nga maipay ken kuana. Kumararag tayo amami nga nasantuan nga da sa dilangit isu nga nangaramid iti langit ken iti daga idaydayaw mi ken itanok mi tinasantuan unay nga nagan. At tuy kami Apo iti daytoy nga rabi kumararag kumawat ken ka o Dios. Iti umuna agyaman kami Apo iti biag daytoy nga ina isu Apo nga ented mo iti 80 nga tawen na ket makita Apo iti parabor mo ken kuana no man pay kasto iti kasasaad iti physical nga bagina. Nge magrag-o kami makipagragsak kami o Dios. Gaputa nabailan na lata Apo nga agtugaw ken mangsilibrar daytoy nga aldaw ti pannakayanak na. Apo no awan ka nga Dios nga nang ipay ti parabor ken kuana nalapit nga kadagitoy awan Apo. Ngem gaputa si kahit ti Dios nga matalag kadagiti kari wenno inipatan na nga kari kadagiti tattao isu inaramid mo ket inparang mo Apo intungpal mo iti parabor mo ken kuana. Apo dumawat kami pay iti nawadwad pay kadi nga panawon ken tiempo nga ited mo iti daytoy nga ayaten mi nga ina Apo tapno iti kasta adapay kadi o Dios nga makita na mabuya na maiwanan na pa kanya adda po Dios nga makipagragsak iti anyaman nga panagbalegi dagiti anak na ken kastamot kadagiti apo na. Itultuloy mo nga rodo Dios nga protektaran ken aiwanan. Itultuloy mo Apo nga mangiti ti salunat ken mangpatit tugpa iti panagbiag na ditoy rabaw iti daga. Uray pay Apo dagiti anak na ituloy mo nga mangbendisyon kadakwada. Itdem Apo iti balegi iti biag kadakwada akastamot Apo kadagiti anak na Apo daytoy nga ina Apo Dios tapno iti kasta dagiti suamin nga banbanag adda nga maipay da kadi nga pakaidayawan. Agyaman kami launay ket ama nga nasantuan manipod nga rod kadagita imam italek ni Apo iti panangaywan mo kini anting nga Violeta o Dios tapnon Apo adda kadi nga babaan iti ayat ken parabor mo ken kuana adda pay kadi Apo nga makapagtultuloy uga nga mangbuya
dagiti pinaruswam iti rabaw iti daga babaan ti panakikadam ken kuana iti adupay nga panagbiag na iti rabaw iti daga. Agyaman kami launay ket madaydayaw ka. Isublimi nga rod o Dios ken ka iti so amin nga talag ken iti panagyaman ket dagitoy iti dinawat mi may gapu ti napatig-unay nga nagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo kunatayo man iti Amen. Ket Amen. Hallelujah. Kumanta tayo. Sakbay nga tugaw tayo, kumanta tayo ata. Ikantahan tayo kung dito yung birthday niya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan tayo man. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hallelujah. Okay, blow the candle. Okay, praise God. Okay, sakpay tayo itong tuloy kakabsat. Dawatig man nga mabalin siguro kanya nga kakabsat. Ada iti mangmatet, iti mensahe tayo nga auntie. Kada asin no ti mangtet kanya. Aja pangulwang kano iso iti request ni ating Ruel. Magandang gabi po sa lahat ng mga bisita namin. Salamat. Happy birthday. At sana abutin mo pa ng ilang taon para makita-kita po yung mga marami mong apo. At saka yung mga apo mong nasa malayo. At sa mga bisita namin, salamat po ng maraming salamat sa punta sa birthday ng aming mahal na ina. Maraming salamat po. Manong, sobra ka. Tapos, yung isang namin, yung panganay namin, magsasalita din. Hoy, gan! Panganay! Salamat akmat ma. Saka pa nga nabiyag. Kamay ko mga si Apo. Nawad-wad pa ito din na tawin. Pinagbiag mo. Yung mga anak, talaga di kakapsat ko. Na napintas, di wakas may kakapsat yung seksi. Tinungang yung seksi. Manong da. Nga kapsat da. Yung seklan di kinuna nga seksi. May isang inaklar di kasar. Di bunyag. Kastan, di may batlar. Mama kasi. Salamat. Salamat, Kuya. Kaya ang inaanak ng papa namin noon. Kaya, pwede na tayong kumain. Sakbay tayo nga rugyan iti panangan. Dawatak man nga may kararagpay dagiti taraon nga lakaman tayo. Kat Okay. Sige ta, ikararag tayo pa, sapay nga may serve. Hallelujah. Iti maminsan pa'y manin nga gundaway ako, yaman kami nga maulit kin ka. Iti kinaimbag mo, iti biyag, dagito nga tatapsat, ato'y apo, dagito nga taraon, iso nga na isagana, nakamon dagiti physical, nga pag-imi, tapno may pay, nga piksa, kan saluanat ni o Diyos. Bendisyonan kan sa artifikal vida o Diyos. Katuray pa'y dagiti nagtaudan na, isuplinter o kadakwada, kastamat ka dagiti nakipagligat, tapno iti kasta, mayornos, kan maluto dagitoy, isuplin, apo, dagiti piksada. Magyaman kami launay, kat manaydayaw ka. Dagiti titinawat ni, kat Kristo Jesus si Apo. Amen.
Yaman ka na, unay. Pinag-birthdayo. Kasi ka lang, nag-birthday. Ikaw na, awan. Ikaw ka, di pinag-biyak mo. Ma-enjoy mo. Enjoy! Enjoy your life! Dami ka na lang sa tao! Ate, handa ka nung makasngaw. Ado ti pambarda. Nagtiti mensahe me. Niya po Diyos, iti magbendisyon, iti sa lungat mo. Ang nanayon ka kumanga. Naksa. Ayon. Ang nanayon nga yan. Tapos iti kasta. Iti pamilya. Amo ka naragsak na. Naragsak na amin. Iti asak yung mga magibahay. Iti kasabulan nyo ba eh. So happy birthday, ante! Happy birthday, oh. Oo, bakit? Yun lang. Away na tayo. Awan, kakabsa. More birthdays to come. At syempre, inupo sa ating lahat. Magmarabi tayo. Birthday. The two of us and two days. Where there for anyone but you. And I swear that you everything. You never let me down. You turn my life around. The sweetest day